Leikashibing, ngasotnaobing, ichinā ngarābing, nathum saikorali Jishu Khrista mingli ringkaphā salām midalei, kala channel hili welcome sādalei. Aja zimiksho ithumna yangngarumki kaji topic hiva khamathān, joy, joy kaji khilāk to kaji ithum yangngarumra. Thuikahai video bingli ithumna Manglā Katharana ithumli ot sākhami atam tharan manglāwui athei matheiya. Atheibing chi khi mamei do. Ithum Christian akha ngasāhaokida hi athei matheirana da ithum tamngarumhaira. Manglā Katharawui athei kharei leikashi chili ithumna yangngarumhaira. Nana kalikha chi mayangrangakha chi yangraimilu, kala hili rāngarumilu. Joy, khamathān kaho hi khilāk to. Ili hānglu jiakha hi emotion na da hāngngai. Hi ithumwui wuklung eina kashokna. Manglā Katharana ili ot sākhami atam tharan, nali ot sākhami atam tharan, nana joy, khamathān kaho hi nana experience kasā samphangngai. Kathāda Manglā Katharana Jishu Khrista hi khipākhala, Varivarāwui tekhamatei hi khilāk to da ithumli chitheimi. Chiwui manga eina ithumli mathānngasakai. Kathāda Varivarāwui tui haina. Varivarāwui tui ina thukmeida thei, ina chungmeida thei, i mathānmei, mathānmei ji. Chieina ina okathuili yangkhavā atam tharanlila, iwui kachot kachāng yangkhavā atam tharanla, i mathānshappai. Khiwuivang khala jiakha, hi khamathān kaho, hi joy hiva, iwui eina mashokmana kha, Khristawui eina, Manglā Katharana iwui lung eina, ithum saikora Christian nao avāvana jiakha ithumwui lung eina ana shokngasakai. Awui eina shoka, Jishu Khristawui eina shoka kaji hi ithumwui ningli shakti theisai. Chithākha nana iwui example hāngga. I khiwuivang khala jiakha hi i struggle sāna wa. Laga iwui vang hi aruina da i perfect masākhuirang ji, i hotnadalei fi, i mathānching khavai. Ina atam, ili atam kachida marak marakli ili participate sākhavai, church li, worship li thānkhavai, mi thāda message sharing sākhavai atam ili chikāmihai. Kala ina mathālāk eina kasā atam tharan, i Varivarāwui lungli i mathānshappai. Kha ina teokha shoikahai atam tharan, ya. Ina teokha, ina nguikahai atam tharan, iwui chi makakashung atam tharan, i ning suita haowa. Kha chi atam tharan Jishu Khristana ili khi hāng, nawui mingwui vang sālila, nawui performance chiwui khamathā china nali mina sopairanu da sālila, lamplight chi ya, light chi i theikhavai da na sālila, chikha na Khristawui vang sālei khala da ili ngahāna. Ina, Varivarā nana thei, nawui vang kho. Kha ina nguikahai atam tharan, i ning sāsiya, khiwuivang khala jiakha i Varivarāwui ming maishingasakhaida thāda thei. Kha Varivarāna ili ningkhalum tui akha mimihai. Varivarāna ili khi hāngkhala jiakha, nawui kashoi atamlila, nawui khamathā atamlila, nana sākathei atamlila, nana masākathei atam tharanlila, Varivarāna nawui tungli ningyāng ungdalei. Iwui tungli ningyāng ungdalei. Ma, i ngacheiranli i ngachei phalungra, i hotnā phalungra. Kha ina, ithum Christian naobingwui journey shongza hiliva, Varivarāli full dependence ya, Varivarāli hamsangchao kahai, china athei khamathei ngasāya chi ina shānkhuichaowa. Chiwui vang eina khamathān kaho hiva iwui performance li base masāmana. Ya, ina zakshida sāhairala i mathānshappai, ina mathāda sāhairala i mathānshappai. Khiwuivang khala jiakha khamathān hi iwui vang Varivarāwui eina rāya wo. Manglā Kathara china ili mathānngasakai. Iwui khamathā chiwui vang i mamathānmana. Kha Khristawui khamathā kathei chiwui vang ina mathāna iwui wuklungli. Chiwui vang eina khamathān eina ringkaphā ngateida yang, joy, happiness. Joy hiva atam kachida joyful sāpai. Happiness hiva nawuili marakli nana ringkaphā situation face kasā atam tharan, nawui birthday zimiksho na mathāna, na ringphāya. Kha nawui ringkashi zimiksholi na ringphāla, ringphāmada chang, kha chi ringkashi zimiksholi na mathānpaiya. Kachipava joy, khamathān kaho hiva situation li base masāmana, kha Jishu Khristali base sāya. Jishu Khristali yangkhavā atam tharanliva i mamathānsei, mararmada chang, na mamathānsei, na mararmara. Khiwuivang khala jiakha awui khamathā chi na theira, awui leikashi chi na theira. Kachangkhat na Jishuli theimei, na mathānngaimara. Ringkaphā kaho or happiness hiva rāya kala zatai. stable masāmana, iwuili leishon machimana. Philippians 4:4 li hāngkahai thāda, "Rejoice always." Varivarana ithumli sāngasak khangaiva, na mathānchinglu kajida. Chi hānglaga Paul li ina yangkhavā atam tharan, ana chotchāngda jail alungli, ana sipsālāk eina pamda khalei atam tharanla, Varivarali ana maso chikatshappai. Varivarali ana mathānda laa sāshokshappai. I chi yanglaga, ya, kachangkhat chang, iwui vang tamkhuikapai chang. Hebrews 12:2 lila hāngda yang, Jishu Khrista, ithumwui shitkasang haokaphok kala kupkasang Jishu Khristawui eina rai. Ana ithumwui shitkasang mataisang ngasaka. Kha Jishu Khristana cross li ithumwui vang thikhami atam tharan kathāda ana thimishap hao? "For the joy that was set before him," jida yang, cross chiwui makānlaga ana yangvai. Yangkhavā atam tharan, aja na i Jishu Khristali shitkasang, ali hamkasang mirin chi ana kathei samphangai. Kala chi Varivara Jishu Khrista ana kathei atam tharan, ana kakhayakla, kachotla, shipkasāla ana phungmiyai. Ana thikhami mangā chieina mi hiyākha thingthing, mi lakh lakh kankhuira kaji kathei samkaphang chiwui vang ana ithumwui vang thimishappai kajina. Chiwui vang eina Varivarana ali khangkāda Varivarawui yāshong pamsaka jida yang. Hebrew 12:2 nathumla pāmilu. Ithumna yangpai, ma, ringkaphā atam tharan, katonga iwui ningkachāng eina, katonga kasho atam tharan i mathānpailāka. Kha ringkashi atam tharan, mathānlu, mathānlu kaji hi, iwui vang teokha sāka jiakha ina verse akhala hāngmifuga. James 1:3. Khi hāng, "Consider it pure joy when you face trials of many kind." Nana kachot kachāng samkaphang atam tharan, nali chāngkhayang atam tharan, mathānlu jidai. Phaningunglaga iwui mirinli ringkashi atam tarākha samphangai. Ma atam chitharan ina phap matānamda mara ina Varivarali iwui kakhanang phongkashok atamla lei. Kha aja ina yangkhaung atam tharan Varivarali ningshichaowai. Kachot kachāng kharā hi ithumwui vang tānarkhavai maninglākmana. Kha ithumwui vang kannākhavaina. Ithumli mathāsangkhavaina. Ithum Jishu Khrista thāda ithum tharmeikhavaina. Ithumwui kachot kachāng hina ithumli Varivarali ngavapmei ngasaka kaji aja ina nathumli testify sāngaiya. Chiwui vang eina ithumna theikhuipai, nana kachot kachāng atamlila, nana ringphā atamlila, na mathānpaishona. Kala khamathān kahui kathāda rāto? Nana semkhuipaila, masemkhuipaimana. Ithumna Ecclesiastes 2:26 li yangakha hithāda kapihaida, Varivarana ali kapena mipā chi, Varivarana ningyāng khaunga mipā chili, Varivarana ali awor, ali thangmet, ali khamathān mimiya jidai. Aja na Varivarawui kahāng nganāda leila, Varivarali na ningyāng ungngasakda leila, khamathān chi nawui yer ngasāra dai chang. Philippians 4:4 ithum mamalailākasei, mathānchingsei kaji chi ina nathumli hāngngaiya. Varivara ali theimei, na mathānmeira. Varivara ali ngavapmei, na mathānmeira. Varivarana ithumwui khamathānwui source na. 1 John 1:4 lila hithāda kapihaiya, Varivarawui tui china ithumli mathānngasakai. Aja na pung kayākha Varivarawui tui na pāda leido? Varivarawui lungli na ngaraida leido? Varivarawui kathara tui chi na theikhuingaiya, na tamkhuingaiya. Varivara ili na khipākhala tamchitheimilu, ili na khipākhala chi ili chitheimilu da na atam zangda, nawui atam khaishokda Varivarali na hamsangda leido? Nana Varivarawui tui kathei atam tharan nawuili khamathān rāra yang. Varivarawui tui hina ithumli mathānngasakai. Varivarawui sāmikahai saikora chi phaningunglaga, na aja mamathānsei mararmarai, i aja mamathānsei mararmarai. Kha Varivarawui sāmikahai chimang eina matangla, kha Varivarana ithumwui vang sāmikahai, kala sāmiki kachi, ithumwui vang ngarānmikahai sāman saikora chi ithumna yangvāsi chiya, ithumna theivāsi chiya, ithumna phaningungsi chiya, awui tuili promises ana ithumwui vang mimikahai, ithumwui vang ngarānmikahai saikora chi ina theivāsi chiya, ina mamathānsei sāpairala? Masāpairākmara. Chieina aja zimiksho ithum mathānsei. Khristana ithumwui vang sāmikahai chi phaningungda ithum mathānsei. Ana ithumwui vang ngarānsangmikahai saikora chi phaningungda ithum mathānsei. Ali theida ithum mathānchingsei. Varivarana somiranu. Amen.